Heddiw, mae'r yna eisiau edrych ar 4 englyn diddorol iawn sydd ym mynwent angydffurfiol Bunhill Fields yn Islington, yn Llundain. Mae gyda ni gryn dipyn o englynion o Llundain o'r cyfnod yma. Ond mae rhain i telynor dawnus a fu farw yn ifanc ym 1840. I enw oedd Pugh. Mi gafodd o'i fagu yn Olgellau cyn mynd i Llundain i geisio ennill ei fywoliaeth. Mi oedd o'n fab i Richard Pugh, tywysydd enwog iawn fyddai'n arwain pobl i fyny i ben Cader Idris. Dyma lun o'r ragflaenydd y tad, ond mae'n rhoi rhyw argraff ichi o math o ddillad a'r math o waith oedd o. Yn wir, mi ddaru Richard Pugh gyhoeddi llyfr am ei deithiau, am ei waith fel tywysydd. Rwan, mae gen i lun fan hyn yn dangos y math o telyn deires y byddai telynorion fel Pugh yn ei canu. Rwan ac yn wir i chi, mae gen i lun o Pugh ei hun, a dyma fo ar gefn ei geffyl, efo'i delyn deires mewn sach ar gefn y ceffyl. Dyma fo yn 1834 yn dychwelyd o Eisteddfod Caerdydd, gyda Dic Dywyll, brenin y baledwyr. Mi enillodd o gryn nifer o wobrau eisteddfodol. Falle bod gynno fo gysylltiad efo Jewin Street, y capel enwog yn Llundain. Sgwysodwch chi, na i jyst fynd â hwnna yn ôl i'r llun cywir. Ond dyma'r 4 englyn sydd wedi cerfio ar ei garreg feddo. Underneath are interred the remains of Hugh Pugh, the celebrated Welsh harper, youngest son of Mr. Richard Pugh, the Guide General to the summit of Cader Idris in the county of Meirionydd. Maen nhw'n englynion o 1840. Ac felly rhan o'r hen draddodiad, mae yna newid byd yn dod wedi hyn gyda dyfodiad y trenau, diwydiannu, y dosbarth gweithiol, dosbarth canol newydd yn dechrau englyna. A dyma'r 4 englyn. Hoyw fwy'n dalent, Hyw fi'n dilyn gwiwdeg a gadael hyn gwedyn, yma daeth amod y dyn fi'n deilwng efo'i delyn. A'r nesa, talent fel teimlyd telyn, modd enwog meddiannodd yn blentyn. Mae'r bysedd hoiwedd hyn, ffraeth rannau heb ffrwyth ronyn. Tra rhyfedd fod gwedd i'w gain yn gorwedd dan garreg yn Llundain, hefyd mwy yn ei fedd main cur delynor cywrain. Ei hoff waith ganwaith oedd gweini diliau o'r delyn yn lloni, ond yn awr ei fawr fri mewn tawel fedd mae'n tewi. Maen nhw'n englynion digon geiriog, digon dyrys, ac mae'r grefft yn gwella'n sylweddol yn ystod y digawdau wedyn. Wrth i gronau a'r papurau newydd ddatblygu yn Gymraeg. Ond dyma ni, carreg yn Llundain, a gallwch chi fynd i'w gweld heddiw a gweld yr englynion hyn arni hi.